Teman-teman, pernah nggak kita dengar video sound seperti ini, sound effect seperti ini ya? Terus sound-sound yang memang lucu-lucu ya, seperti ini. Nah, ini cara downloadnya gampang, tidak perlu ke YouTube lagi, tidak perlu cari video-video sound effect di YouTube. Teman-teman tinggal buka aja browsernya, kemudian ketik my instant ya, my instant. Di sini kita klik myinstant.com. Nah, di sini banyak sekali teman-teman ya sound effect yang digunakan untuk konten-konten kalian. Kita lihat di sini, ini ada sedang tren. Ini adalah konten-konten yang sedang tren teman-teman. Nah, gitu ya. Kemudian ada ketenaran. Ini contoh suaranya. Bisa teman-teman dapatkan di sini ya, di My Instant, lengkap semua teman-teman. Loading. Kemudian ada kategori di sini, teman-teman bisa pilih ya, sound effect sesuai dengan konten teman-teman semua. Ada permainan, meme, film, musik, ya tren TikTok juga ada. Kita pilih coba film. Kemudian cara downloadnya gimana? Cara downloadnya teman-teman tinggal klik aja nih di tulisannya ya, tulisannya. Kemudian di sini di scroll aja ke bawah, tambahkan ke papan suara saya, membagikan, salin tautan, atau unduh ya. Dan teman-teman bisa install aplikasinya, bisa melalui di sini langsung atau bisa juga di Play Store ya teman-teman. Kita coba unduh di sini, klik unduh, gampang banget. Nanti tinggal teman-teman buka di galeri musik ya, galeri musik. Kemudian kalau ingin mau unduh di sini tanpa harus ribet-ribet membuka browser, teman-teman tinggal install aja di sini. Itu teman-teman, mudah sekali ya. Sekarang untuk mencari sound effect ternyata di sini banyak banget nih. Ya, banyak banget di sini. Nah, sudah ada ya tadi ya. Ini sudah di-download ya teman-teman dari browser tadi, dari Google. Ini ya, sudah lengkap semua. Pukul aku. Ayo, kamu nanya. Oke teman-teman, terima kasih. Semoga bermanfaat.